Wel, bore da i chi gyd. Croeso chi i ddarlith flynyddol EG Bowen. Enw yw Rhys Jones, yn athro yn yr adran beiryddiaeth yn Prifysgol Aberystwyth, a fi fydd yn cyflwyno y siaradwr heddi a fydd yn cadeiro y sesiwn. A jyst i weid ychydig eiriau'n fyr iawn ynglyn â'r ddarlith. Ni wedi bod yn cynnal y ddarlith nawr ers bron i 10 mlynedd. Darlith yn cyffau cyfraniad Emrys Bowen, EG Bowen, i fywyd a gwaith ym Mhrifysgol Aberystwyth. Oedd e'n gyn-bennaeth adran ym Mhrifysgol Aberystwyth yn yr adran beiryddiaeth ac anthropoleg bryd hynny, a wedi gwneud cyfraniad mawr i'r ymdrech i ddeall Cymru fel gwlad, ond hefyd Cymru'r bobl, a wedi gwneud cyfraniadau amrywiol iawn yn y maes hwnnw. A fel ffordd o goffáu gyfraniad, ni wedi cynnal y ddarlith flynyddol hon a wedi estyn gwahoddiad i staff, myfyrwyr ymchwil, bellach cyn-fyfyrwyr yn yr adran beiryddiaeth, i draddodi darlith sy'n adleisio beth o gwaith yn credu oedd Emrys Bowen wedi wneud flynyddoedd yn ôl. Mae'n bleser mawr i fi i gyflwyno Llŷr Roberts heddi, Phrif Weithredwr Menter bellach, Menter a Busnes gynt, a Llŷr wedi graddio o'r adran yn 2004 yn credu, ti yn cweith yn siŵr, felly so ddim sgwyl i ni gofio, ond wedi graddio chydig amser yn ôl, a wedi cael gyrfa ddisglair iawn ers hynny, a fel nes I sôn gyda fach wedi cael ei apwyntio yn Phrif Weithredwr Menter rhyw flwyddyn 2 mlynedd ôl? Blwyddyn a hanner, sori. Mae fe geith Llŷr esbonio chydig bach o'i yrfa, gobeithio gyfeirio at felly rôl deiryddiaeth fel pwnc, fel ffordd o hyrwyddo'r gyrfa nhw, a hefyd felly sôn am y ti rei pwyntiau hangar fel dwi'n deall ynglyn â'r economi yng Nghymru. Ond na i basar o hynny'n ymlaen I ti nawr, Llŷr. Diolch yn fawr iawn I ti. Diolch yn fawr Rhys. Mae'n fraint cael bod yma gyda chi bore yma ar faes y Steddfod wrth gwrs. Dybyniais i'r cyfle I siarad gan un o fewn toriad gynt, fel y Rhys yn sôn fel ni'n trio gweithio mas yn union, pryd o'r Rhys yn diwtor arna I. Ond Dr Rhys Jones, yn ogystal â bod yn gynolwr I fi pan o'n i'n edrych I wneud y cwrs meistri a hefyd yn edrych am gyfleoedd gwaith yn ifanc iawn. Mi fuodd Rhys a eraill o'r adran beiryddiaeth yn Aberystwyth yn ddylanwad mawr ar fy ngyrfa. Felly diolch I Rhys a'r adran beiryddiaeth am y gwahoddiad I ymuno gyda chi bore yma. A fydde gennym ti ddiddordeb traddodi darlith EG Bowen yn yr Eisteddfod eleni o geiriau Rhys. Peth cyntaf nath i'n meddwl oedd sawl person arall wedi gofyn cyn gofyn I fi. Ail beth nath i'n meddwl wedyn oedd wrth gwrs EG Bowen. Dwi'n cofio gweld enw EG Bowen yn yr adran beiryddiaeth yn yr Prifysgol pan o'n I astudio yno. Dwi'n gweld ei enwau ar y wal ynghyd â deiryddwyr eraill hefyd, megis Harold Carter. Dwi'n cofio gweld eu henwau nhw hefyd fel awduron ar byrpurau ymchwil hefyd. Ond pan ges i'r cyfle I siarad heddi, fel unrhyw ddeiryddwr werth ei halen, a mae yna sawl un mas na, fi'n edrych yno chi, fe nes I bach o waith ymchwil. Cafodd darlith flynyddol EG Bowen, neu Emrys George Bowen, ei sefydlu gan Prifysgol Aberystwyth, fel oedd Rhys yn sôn, 10 mlynedd nôl, felly nôl yn 2014, cof am yr athro, oedd y diddordeb arbennig yn eiryddiaeth gymdeithasol a ffisegol Cymru. Yn naturiol wedyn, o ystyried fy diddordebau, ro'n I eisiau dysgu mwy am ei hanes. Soniais I am y cyfle y ddarlith wrth yn nhad. Roedd dad gyda llaw yn athro deiryddiaeth, fe ath yn bennaeth yr Ysgol Ystrade yn Llanelli, a does dim syndod falle bod yn frawd a finnau wedi benni lan yn astudio deiryddiaeth fel pwnc gradd. Mae dad yn chwilfrydig iawn pan mae'n dod I hanes unigolion a chymunedau'r iaith Gymraeg diwylliant, a maen nhw llawn egni'n edrych fewn I hanes pobl ac ardaloedd.
Felly mae iaith a diwylliant wedi bod yn ddiddordeb mawr I nhw. A fel unrhyw Phrif Weithredwr werth ei halen, a dydw i'n disgrifio'n hunan fel Phrif Weithredwr werth ei halen, nes I ddirprwyo peth o'r gwaith ymchwil wedyn I fy nhad, achos weles I bod yna ddiddordeb yn EG Bowen yn syth. A ddechreuodd a finne edrych mewn I hanes EG Bowen. Oedd e'n ddiddorol iawn, bu farw EG Bowen yn 1983, sydd y flwyddyn cefes I fy ngeni. Ganed y ddau o'n I yng Nghaerfyrddin, derbyniodd y ddau ohonom yn haddysg yn yr un ysgol neu lleoliad o leia, ysgol gyfun Bro Myrddin neu'r gram fel oedd pan oedd EG Bowen yn ifanc. A fe astudiodd y ddau ohonom feiryddiaeth yn Prifysgol Aberystwyth, a bydd ddau ohonom hefyd yn byw a gweithio yn Aberystwyth. Ar ben y cysylltiadau bach rhyfedd yma, roedd gan y ddau ohonom ddiddordeb mewn iaith diwylliant Cymru a Chymru gwledig. Roedd edrych trwy waith ymchwil EG Bowen yn fy atgoffa o'r traethawd hir nes I baratoi ar gyfer fy ngradd. Teitl y traethawd nawr, Diwylliant ac Economi, Datblygiad Rhanbarthol Cymru. Pwrpas y traethawd, fel gallwch chi ddychmygu, oedd astudio'r cysylltiad rhwng diwylliant a'r economi. Mae'r traethawd yn hyrwyddo'r symudiad oddi wrth y ffurf draddodiadol o feddwl am astudiaethau economaidd, fel maith sydd wedi ddadgysylltu'n llwyr oddi wrth gymdeithas. Bydde nifer o ddaearyddwyr oedd yn astudio cyswllt rhwng diwylliant ac economi yn dadlau fod diwylliant yn rhan o'r economi a'r economi yn rhan o ddiwylliant. Hynny yw, mae rhinweddau a bodolaeth diwylliannol ardal benodol yn dylanwadu ar y math o weithgarwch economaidd sydd yn bresennol yn yr ardal honno. Roedd rhai o'r daearyddwyr ar y pryd yn cofio edrych nôl trwy waith ymchwil Llŷr enghraifft, yn dadlau fod gweithgareddau economaidd o hyd yn dibynnu ar yr amgylchedd diwylliannol. A nododd Llŷr, the economy is as much a cultural site as any other part of society. Felly wedi tynnu ar enghreifftiau rhanbarthol a raddfa rhyngwladol a Phrydeinig, mae'r traethawd yn ymdrechu ddeall pwysigrwydd ffactorau diwylliannol a'r batrwm economaidd Cymru. Mae'r traethawd yn datblygu ar y syniadau sy'n gyfeirio at pwysigrwydd sefydliadau rhanbarthol hefyd I dynnu ar y cysylltiad rhwng yr economi a diwylliant. O'n i'n edrych ar ôl y Llywodraeth, edrych ar ôl y WDA gynt, a hefyd edrych ar ôl Menter y Busnes yn eu hymdrechion nhw I annog rhanbarth sy'n esblygu ar sail economi diwylliannol. Mwyn derbyn dealltwriaeth lawn o lwyddiant y sefydliadau yna, mae'r traethawd yn astudio'r busnesau llai ni sy'n ymdrechu ddefnyddio diwylliant Cymru fel rhan gynolog o'i busnesau. Mae'r dystiolaeth yn cyflwyno enghreifftiau rhanbarthol lle mae pwysigrwydd diwylliannol wedi cychwyn cydlethu yr economi Gymreig. Felly prif bwriad y traethawd mewn ffordd o deall union pwysigrwydd y syniad o rhanbarth fel gofod sy'n ceisio annog ffyniant economaidd ar sail diwylliant. Felly, beth yw dylanwad daearyddiaeth ar fy ngyrfa hyd yma? Wel, 20 mlynedd ar ôl cyflwyno'r traethawd hir yna, wedi cyfweld y Phrif Weithredwr Menter y Busnes Hywel Evans ar ddechrau 2004 fel rhan o'r gwaith maes. Dyma fi'n sefyll fel Phrif Weithredwr Mentera, neu fel gyfeirio at Rhys, Menter y Busnes, fel o'n i'n cael ei adnabod yn tua 6 wythnos yn ôl. Yn Rhagfyr 2022, dychweles i'r cwmni fel y lle ddechreuais i'n ngyrfa. Mae'n gwmni datblygu economaidd a sefydlwyd yn 1989, I annog a datblygu menter neu ystyr ehangach a busnes yn benodol fel rhan o'r diwylliant Cymraeg. Ni'n darparu cymorth busnes I amryw o sectorau, a rwy'n ffodus iawn o allu ail-gydio ar y gwaith diwylliannol ac yn benodol yn y maes iaith economi. Hynny yw, dwi'n cael cyfle erbyn hyn I wneud mwy na ymchwilio cysylltiad rhwng iaith diwylliant a'r economi. Dwi'n cael cyfle I liwio, dylanwadu a gweithredu ar y cyd gyda'r bwrdd
a staff y cwmni i wneud rhywbeth am y peth. Mae Menter yn gwmni cenedlaethol sy'n darparu ar lefel leol ymhlith y rhaglenni mae Arfor. Mae Arfor yn fenter ar y cyd gan gynghorau Sir Gar, Ceredigion, Gwynedd ac Ynys Môn. A ni'n ceisio edrych ar Menter Garwch a datblygu'r economi yn y broses i gefnogi cadarnleoedd y Gymraeg. A thrwy'r holl gwaith na, wrth gwrs, cynnal yr iaith. Un o fwriadau eraill Arfor yw i gryfhau hunanau a thyrngarwch lleol, ynghyd ag ogystal ceisio denu pobl nôl i'r ardaloedd hefyd. Mae'n wir dweud bod astudio'r cysylltiad. Dwi'n credu byddai'r math yma o raglen o ddiddordeb mawr i rywun fel EG Bowen. Tis iawn o gael y cyfle i gael cynnig swydd gyda Hywel Evans yn fuan wedi'r cyfweliad mewn 2000 yn yr un brifysgol. Yn amlwg, oedd yr economi a busnes erbyn hyn yn faes o ddysgu mewn adran a disgyblaeth gwahanol, ond ro'n i'n awyddus iawn hefyd i fynd mewn i'r byd. Amser ar y cwrs meistri yn Prifysgol Aberystwyth, ro'n i'n rhoi cyngor am ddeuddydd yr wythnos fel rhan o waith Menter y Busnes, helpu pobl i gychwyn busnes ar y pryd. Ar ôl y cyfnod hynny, gefais y cyfle i ehangu fy ngorwelion. Nes i deithio'r byd am gyfnod, De Affrica, Swaziland, Seland Newydd, Australia a Fiji. A'n dilyn ni, des i nôl i Gymru a chael cyfle arall, swydd llawn amser gyda Menter y Busnes, a gweithio yn ystod fy nghyfnod yn y Prifysgol yn allweddol i fy ngyrfa yn gynghorol. Dilynes un o gyfarwyddwyr cwmni Menter y Busnes endaf Griffiths i Wef Hill, a fe nes i fwynhau'r cyfnod yna hefyd. Wrth edrych Cymru yn well, ges i'r cyfle i ymweld â chlientiaid mewn gwahanol rannau o Gymru, fe nes i weithio mewn tair swyddfa Menter y Busnes i gyd, a ges i nifer o brofiadau gwahanol. Ond roedd gen i ddiddordeb mawr mewn maes arall hefyd. Maes sydd wedi dylanwadu tipyn ar ddiwylliant ac economi Cymru yn fwy diweddar, pêl-droed. Rwyf wedi chwarae ers yn ifanc, yn ogystal â chwarae'n gystadleuol, ro'n i'n gweld pêl-drod fel cyfle i gymdeithasu, i wneud ffrindiau a dod i nabod ardaloedd ar draws Gymru. Dwi wedi deithio pob rhan o Gymru yn chwarae ac wedi dod i nabod ardaloedd ar draws Cymru o ganlyniad. Yn bendant oedd yn frawd a'n rhieni yn dylanwadau mawr wrth mi enni'n diddordeb, nid yn unig yn y maes pêl-drod, ond chwaraeon yn gyffredinol hefyd. Amlith yr atgofion yn ifanc, mae gemau Spurs, mynd lan i Lundain i weld Spurs yn chwarae, gweld Morgannwg o chwarae cartre ac oddi cartre, gwylio gemau rygbi Scarlet a Chymru, a mae pethau fel y Ryder Cup hefyd yn sefyll allan yn ôl yn 2010. Wrth edrych nôl felly, oedd yn eitha amlwg i fi bod yr athrawon yn ysgol gyfun Bro Myrddin, pobl fel Owen Llywelyn a Gio Jones a Terry Jones, yn ddylanwadau mawr ar fy ngyrfa a fy mhersonoliaeth. Tuag at y byd busnes ac i fyd pêl-droed. Dwi'n cofio cael y cyfle i fynd yn 10 oed ar y bws o ysgol Bro Myrddin i Gaerdydd i weld Cymru'n chwarae pêl-drod. A mae Hywel a Eirig yn y gallheifa yma heddi, a fi'n cofio nhw ar y bws gyda fi hefyd. Cofio gweld gôl gyntaf Ryan Giggs i Gymru. Gwlad Bern yn Mharc yr Arfe 1993. Cofio gweld Cymru'n colli o 2 gôl i 1 yn erbyn Romania yn yr un stadiwm. Paul Bodin yn methu'r gic na o'r smotyn. Tân gwyllt yn seithi dros ym mhen i mewn. Sôn wrtha i bod rhywun wedi marw. John Hill, dyn 67 mlwydd oed o ardal Merthyr. Oedd yr holl man digwydd ar ddi Mercher o bob noson. Byddwn ni byth di gallu cyrraedd y gêm yna gyda'r rhieni na athrawon ar nos Fercher yng Nghaerdydd. Y cyfan oherwydd yn amlwg yr athrawon, pobl fel Gio a Mr Llywelyn oedd yn trefnu'r digwyddiadau yma yn yr ysgol. O'n i'n fan mawr o ddeiryddiaeth hefyd. Mwynhau dysgu dan arweiniad Terry Jones a Gio Jones. O'n i'n mwynhau cyfuno gwersi deiryddiaeth gyda gwersi pêl-droed. Pan fyddwn ni'n cerdded mewn i'r stafell dosbarth, byddwn ni'n gweld Gwen Gio o glist i glist, yn gwybod fi'n cefnogi Spurs,
beth oedd canlyniad Spurs penwythnos ma de chi, yn gwybod bod Spurs wedi colli ryw 2 gol i ddim yn ei rhywbeth. Nes i ddechrau chwarae ar hyn, ond i'n meddwl, chi'n gael y sgwrs ma i fynd bach yn hirach, fyddwn ni'n cael llai o wers. Bod dydy diddordeb mawr yn ei ryddiaeth, ond i'n mwynhau'r sgwrsio am y pêl-droed wrth gwrs. Midfield, Man United yn edrych yn dda erbyn hyn, Sir. Ryan Giggs yn ei gwaith dda, Paul Scholes yn setlo mewn i'r rôl hefyd. A'n amlwg, yn siafo 10 munud, 15 munud, bant o'r gwersi deiryddiaeth. O'n i'n cyrraedd y pwynt lle oedd y disgyblion eraill yn gofyn i fi barhau gyda'r sgyrsiau yma, fel bod ni'n cael llai o wers. Credu o'n i'n dysgu sgiliau pwysig wrth edrych nôl. Sgiliau sydd falle gyda fi hyd heddi, gwrando, meddwl mlaen, lliwio'r drafodaeth. Oedd dal angen i fi fireinio'r sgil o ddarllen popeth yn iawn. Cofio astudio lefel A gyda Gio, a bydde Hywel yn cofio hwn hefyd. Blwyddyn 12, profion lefel A ffug, y mocs. Cofio derbyn y papur, awr gyda ni i gwblhau'r arholiad. Cofio rasio i ateb y cwestiynau, adran A a adran B. Cofio meddwl bod lefel A ar lefel arall i tygau. Papur anodd. Sa'n mynd siwt yn mynd dros y flwyddyn. Ar ddiwedd y sesiwn dath Gio mewn, dim fe oedd yn arlygu ni ar y pryd, ond i bwnc oedd e. Mae fe'n dod mewn o wen o glist i glist. Siwr athed ebais. Hywel. Llyr. Anodd, Sir. Sa'n mynd siwt ni'n mynd i wneud hwn. Yr amser da ni. Siwt ni fod ateb y ddau ran yma yn yr amser o da ni. A dde wen o glist i glist. Gofyn os o'n i wedi darllen y clawr. Chi wedi darllen y cyfarwyddiadau, boes. Dwi erioed wedi gwneud yr un camgymeriad eto. Dwi wedi arwyddo cytundebau gwerth miliynau i'r cwmni erbyn hyn. A dwi wedi gwneud yn siŵr mod i darllen pob darn o wybodaeth yn y cytundebau. There are no mistakes or failures, only lessons yn y fe. O ystyried fy diddordeb a sut bod fy ngyrfa wedi datblygu, roedd y cyfle i muno gyda Chymdeithas Bêl-droed Cymru yn gyfle gwych. Dwi'n cofio cael y cyfweliad cyntaf, llwyddo, a wedyn mynd mewn i'r ail gyfweliad, gyda'r Phrif Weithredwr Jonathan Ford. A fe'n gofyn i fi, what would you like to be? A dyma fi'n dweud wrtho fe'n syth ac yn hyderus, I'd like to be a Chief Executive Officer. A dyma fe'n pwyso nôl a dweud, not a lot of people with your background end up being Chief Executive Officers. You usually end up with marketeers, you usually end up with people in commercial roles becoming Chief Executives. A finne wedyn yn amlwg mewn sioc yn camu nôl. A gofyn iddo fe, sorry, was that a question or a statement? A wedyn dweud wrtho fe, it's funny that you should mention that, because Hugh Jones is currently the Chief Executive Officer of Sport Wales. A Sport Wales fydd corff yn gyfrifol am roi peth o'r arian i Cymdeithas Bêl-droed i redeg. A dyma'r panel yn chwerthin wrth gwrs. Fi'n pwyntio allan bod Hugh Jones oedd yn Sport Wales wedi dod o gefndir ymchwil, o gefndir tebyg i fynd am Phrif Weithredwr ar un o sefydliadau mwyaf Cymru. So ar ôl yn chwerthin, dyma'r ddechrau'r berthynas gyda'r Gymdeithas a gyda Jonathan Ford a'r tîm, dylanwad arall. Dros gyfnod o 2 blynedd, ges i cyfle i weithio prosiectau strategol gyda'r nod o foderneiddio'r gêm. Mae gan Bêl-droed bwer unigryw dwi'n teimlo i gysylltu gyda phobl mewn ffordd gadarnhaol, i helpu pobl i newid eu bywydau nhw er gwell. O'n i'n nabod y gam. O'n i'n gwybod bod e'n ymestyn yn ddwfn i gymunedau. O'n gwybod bod e'n gallu helpu sicrhau cydlyniad cymdeithasol cryf, yn ogystal wrth gwrs a enyn hunan bach. Dwi'n teimlo'n gryf bod modd defnyddio pŵer pêl-droed i helpu fynd i'r afel y materion sy'n aml yn gysylltiedig ar gêm, a ni wedi gweld yn fwy diweddar iaith, diwylliant, economi.
Yn ogystal ag arwen ar raglenni strategol arwen newid, nath gyfrannu at foderneiddio'r corff a'r gêm, ges i'r profiad o fod yng nghanol prosiectau diwylliannol ym Mrwsel y diwrnod cynt. Cofio sefyll gyda'r chwaraewyr a'r staff yn mynwent artillery wood ger Ypres. Yn lle mod i'n sôn mwy am hyn, fe wna i rannu fideo bach gyda chi. Y bardd trwm dan bryd llamor. Un o'r atgofion falle wneud aros gyda fi oedd y profiad o fod yn swyddog oedd yn gyfrifol am Real Madrid pan oedden nhw'n chwarae ffeinal y Super Cup yn 2014. Fi oedd yn gyfrifol am y swyddogion oedd yn edrych ar ôl y tîm, a dwi'n cofio wneud cysylltiadau a chiniawa gyda nifer o bobl gwahanol, enwogion. Cofio mynd â Emilio Bwrcha-Gwenno, sef ymysodwr Real Madrid a Sbaen, sydd wedi ymddeol erbyn hyn. Mae yn chwarae rôn bleithlaw o fewn y clwb o hyd, ond cofio mynd â fe am ginio i Gaerdydd, fe a'r tîm. Sgoriodd Emilio 123 o goliau i Real Madrid yn ystod yr yrfa. A meddwl e wrthai, rwy'n awyddus i weld yr ardal leol. Dyma ni goffi flan y cynllun. Gadael gwesti'r fel yn syth, ei yrwr yn mynd â ni mewn i ganol Caerdydd. Gofyn i'r gyrrwr ollwng i bant a bwys y castell. Gweud wrth y wedyn, cedi lawr at ardal John Lewis, yna i ddal am gyda ti. Cofio cerdded trwy Caerdydd gyda y bobl ma'n dylan at Emilio Bwrcha-Gwenno am y lluniau, lofnod e. Cofio mynd wedyn cwrdd â'r gyrrwr a gofyn i fynd i lawr i'r bai, a da hanes Caerdydd, Cymru, a'r iaith Gymraeg yn oson honno. A falle bydd yn enghraifft o sut dwi'n ceisio dod â cymdeithas neu diwylliant yn fyw mewn trafodaethau gyda unigolion sy'n newid i Gymru yn dysgu am Gymru. Roedd y profiad yn cael cinio gyda Florentino Perez, dyn busnes y Llywyd Real Madrid, ynghyd â chwaraewyr megis Ronaldo, Sergio Ramos, Iker Casillas, Luka Modric a Gareth Bale yn un byth gofiadwy hefyd y penwythnos hynny. Yn ogystal o'r profiad o ddal bws i fewn i'r gêm gyda'r tîm, ges i nifer o brofiadau bach gwahanol byddwn ni ddim fel arfer yn cael yn y byd gwaith. Ond falle un sy'n sefyll mas yw diwrnod pan nath Real Madrid ennill y Super Cup a pan nath Bale ddathlu'r fuddugoliaeth yng Nghymru. Cofio torri rheolau i UEFA a rhoi'r banner Naw Gymru i Bale, yn gwybod bydd darlun ma yn gwneud penawdau yn y flwyddyn lle o'n i'n ceisio denu'r Euros i Gymru. Ath y gystadleuaeth ar draws Ewrop a ddim i Gymru yn diwedd, nôl yn 2020 neu nôl yn 2011. Ond fel rhan o'r trafodaethau,
fe lwyddon ni gael cyngrau'r pencampwyr yng Nghaerdydd yn 2017. Dwi'n credu bod yna dibygrwydd mawr rhwng y maes busnes a chwaraeon. Mae yna hefyd nifer o wahaniaethau allweddol. Mae byd chwaraeon yn amgylchedd cymhleth sy'n newydd yn barhaus. Mae angen lefel uchel o grafftau'r busnes a sgiliau arwen i lwyddo. Dysges mae'r arweinwyr gorau rhai sy'n gallu addasu harddwch i'r sefyllfa a'r cyd-destun penodol maen nhw yno. A mae hynny'n golygu weithiau cyfuno'r gorau o'r ddau faes, byd busnes a byd chwaraeon. Yn ystod fy nghyfnod yn astudio cwrs meistri mewn rheolaeth busnes, dwi'n cofio mam a dad yn prynu hunangofiant Phrif Weithredwr. Oedd wedi cael ei gamol fel hyfforddwr gwych yn amlwg di ennill cwpan y byd, mas yn Australia yn 2003. Cofio darllen am ei steil o arwen, dangos oedd yn defnyddio ei athroniaeth busnes bersonol i ffurfio tîm, oedd wedyn yn cyrraedd ei charpwynt i gamp. A fe'n datgelu ei hunan y dylanwadau arno fe. Oedd hwn yn ddechrau'r obsesiwn o ddysgu am arweinyddiaeth, cymryd darnau wybodaeth o'r byd busnes yn ogystal â byd y campau, dysgu am dîmau cricet, rygbi ac ati. Soniais wrth y Phrif Weithredwr Jonathan Ford pan o'n i'n dod i ddiwedd yn amser gyda y gymdeithas Bêl Droed, mod i wedi dechrau trafodaethau yn erbyn swydd arall, swydd ymgynghorol gyda chwmni arall. Wedodd bydde fe'n parhau i ddefnyddio fi os byddwn ni mewn cwmni arall, ond wedes i wrtho fe, falle bydde ddim y cyfle achos byddwn ni'n gweithio mewn gwahanol sectorau, a falle bydde ddim cyfle i wneud gormod gyda'n gilydd. Yn y trafodaethau yna, ar y spot, dyma fi'n meddwl yn gloi a dweud, what if I set up my own company? A dyna lle ddechreuodd yng yrfa lle o'n i wedi dechrau busnes fy hun. A un o'r prosiectau cyntaf ar lwyth fy hun o ddatblygu cynllun ar gyfer Euros 2016. Fe wnaeth Cymru gyrraedd yr Euros yn ôl ar ôl i ni golli Bosnia-Herzegovina ym mis Hydref 2015, ond fe ddechreuodd y gwaith cynllunio yn ddistaw bach tua 6 mis cyn hynny. Erbyn y gêm na'n Bosnia, roedd yr amcanion ar gyfer y gystadleuaeth yn glir, roedd yna gyfeiriad clir ar gyfer lle fydd y tîm yn aros, ac roedd yna gynlluniau ar y gweith ar gyfer pob rhan o'r prosiect. Fel mae pawb yn gwybod erbyn hyn, creiddodd Cymru yr owndiau cyn-dderfyniol yn yr Euros. Edrychas i nôl ar y dogfennau gwreiddiol fod digwydd bod, a un o'r amcanion y prosiect na oedd ysbrydoli Cymru a gwneud y genedl yn falch. Wel, diolch i waith tîm ar ac oddi ar y cae, roedd y prosiect yn lwyddiant. Dwi wedi bod yn ffodus iawn dros gyfnod o 10 mlynedd i gyd, cefais y cyfle i weithio'r nifer o brosiectau gyda'r gymdeithas. Dwi'n cofio edrych ar sut oedd yr gymdeithas yn cael ei lywodraethu. Dwi'n cofio edrych ar y pyramid pêl-droed a edrych ar y strwythur domestig ar draws Cymru. Dwi'n cofio fel rhan o'r adolygiad o bêl-droed ar lawr gwlad, cyflwyno mesuriadau fydd yn cael y dylanwad mawr ar iechyd pobl ifanc hefyd, a cyflwyno pethau fel y Smoking on Sidelines ban yma, sydd wedi dod mewn ar draws Cymru erbyn hyn. Cynllunio ar gyfer cyngrau'r y pencampwyr, dyma lun o Gareth Bale yng Nghaerdydd ar ôl ennill y trws. A yn amlwg, fel o'n i'n sôn, y llwyddiant na ar Euros yn 2016. Ges i'r cyfle o reoli a datblygu strategaeth y gymdeithas Llŷr Roberts ar gyfer y cyfnod 2015 i 2020, ac wedyn o 2021 i 2026. Ond fel cyfarwyddwr cwmni fy hun, roedd yna gyfle i weithio gyda nifer o gyrff gwahanol hefyd, a o'n i wastod eisiau derbyn mwy wybodaeth, dysgu mwy am gwahanol bethau. Ro'n i'n ffodus i gael cyfle i weithio gyda gymrywiaeth y gleiantiaid megis UEFA, Llywodraeth Cymru, UK Coaching, British Rowing, Colegau Cymru, Prifysgolion Cymru, Iechyd Gyhoeddus Cymru, Llyfyrgell Genedlaethol Cymru a'r Cyngor Prydeinig. Roedd y comisiynau yma yn golygu gwaith yng Nghymru, tu allan i Gymru, ac oedd e'n gyfle gwych. A oedd yn bleser mawr i fi ymuno gyda UEFA fel un o bartneriaid strategol y sefydliad. Mae UEFA yn gorff sy'n edrych ar ôl pêl-drod ar draws Ewrop,
Yr unig bartner strategol yn y tîm o 12 oedd o Gymru ac yn gweithio ar draws Ewrop. Bues i'n gweithio gyda chyrffel Croatia, Montenegro, North Macedonia. Ro'n i'n gweithio ar draws Ewrop, gweithio ar lefel rhyngwladol gyda FIFA, gweithio gyda Phrif Weithredwr a Prif Weithredwyr, datblygu ffyrdd newydd o weithio, dysgu am ddiwylliannau gwaith hefyd. Mewn ffordd, ro'n i'n parhau fy addysg, ro'n i'n dysgu am ffyrdd newydd, a hynny'n tra aelod o fwrdd triathlon hefyd yn edrych yn strategol ar gamp benodol. Oedd yn brofiad grêt, ond dwi'n falch bod wedi cael y cyfle i ddychwelyd i Mentera. Ni di tysio nifer o lwyddiannau yn ystod fy mlwyddyn gyntaf, ac rwy'n browd iawn o'r map ma o Gymru, sy'n cynrychioli staff y cwmni mewn coch a chlientiaid ar draws gwahanol sectorau yn y gwahanol wyliau. Fe welwch chi bod e'n neud Cymru, mae'n cynrychioli'r brywydd a'n Cymru'n genedlaethol wrth gwrs. Mae trosiad y cwmni ar ei uchaf hyn o bryd, 22 miliwn. Mae'r rhwydwaith y swyddfeydd y cwmni yn Ynys Môn, Llanrwst, Meifod, Aberystwyth, Cyfyrddin a Chaerdydd yn ganolfannau holl bwysig i gefnogi tua 14,000 o fusnesau a 32,000 o unigolion leni. Ni wedi cymryd rhan weithgar mewn dros 10,000 o ddigwyddiadau yn ystod y flwyddyn, a ni'n gwmni sydd wedi tyfu dros y cyfnod diwetha, 20% yn y flwyddyn diwetha. A dwi'n credu bod yr ymrwymiad i amrywiaeth yng nghyfansoddiad yn gweithlu yn beth da hefyd. 77% o reolwyr llinell yn fenywod, 92% o staff ar draws y cwmni yn siaradwyr Cymraeg. A ni'n dangos cysylltiad dwfn gyda'r chymunedau na ni'n gwasanaethu. Ond be nesaf i'r cwmni? Wel, i ni'n gwybod bod economi Cymru'n trawsnewid yn gyflym, mae'n hanfodol bod Mentera ar y cyd gyda'r partneriaid wrth gwrs yn barod ar gyfer heriau dyfodol digidol cysylltiedig rhyngwladol. Fis yn ôl, neu tua 6 wythnos yn ôl erbyn hyn, lansio strategaeth y cwmni. Pwrpas y strategaeth newydd i dangos sut y bydd Mentera yn cefnogi ein clientiaid a'n partneriaid mewn modd blaengar ac arloesol, mwyn gwneud gwir gwahaniaeth gyda'n gilydd i economi ein cenedl, o'r fro i'r byd ac yn ôl i galon ein cymunedau. Ni'n gwybod bod busnesau llwyddiannus, bod nhw'n allwedd i economi lywyrchus. Mae Cymru'n llawn pobl sydd â syniadau busnes gwych, ac mae'n bwysig bod ni'n cefnogi a sicrhau dyfodol ffyniannus i Gymru heddi a fori. Ni'n credu'n gryf bod angen i busnesau gyrraedd safon rhyngwladol yn yr hyn maen nhw'n gwneud. Felly rydyn ni'n cefnogi busnesau a chymunedau i wneud yn union hynny, gan weithio'n agos gyda nhw i helpu i dyfu. Ni'n credu bod e'n dda i busnes ac yn dda i Gymru hefyd. Fel y cwmni datblygu busnes sydd gyda gôl troi lleol sy'n gweithredu ar hyd a lled Cymru, fel welwch chi fan hyn. Mae gyda ni gyfle i weithredu yn genedlaethol ac ar draws y byd. Mae gyda ni'r cyfle i wneud gwir gwahaniaeth. Dros y cyfnod diwetha, ni wedi bod yn edrych ar bwrpas a gweledigaeth y cwmni. Ni wedi sefydlu pileri strategol mwyn sicrhau bod ni'n cyrraedd y weledigaeth. A dwi eisiau cyflwyno fideo byr i chi sy'n sôn ychydig am y cyfeiriad strategol yma, a sôn ychydig hefyd am yr enw Mentera a rhesymeg dros newid yr enw o Menter y Busnes i Mentera. Dwi'n siŵr wrth edrych ar y fideo yma bod pawb yn yr ystafell yn gallu uniaethu gyda'r dyheadau neu'r amcanion i greu diwylliant o entrepreneuriaeth yn ein holl cymunedau, economi Gymreig lywyrchus, lle mae twf rhyngwladol yn gyrru ffyniant lleol, a busnesau bach a chynyddol o safon fyd-eang hefyd. Be bond. If you want to be a leader, be a bridge. Mae economi Cymru yn wynebu heriau sy'n fwy nag erioed, a busnesau llwyddiannus yw'r allwedd i economi lewyrchus.
Businesses are the key to sustainable economic growth for our nation. When businesses succeed, Wales succeeds too. Mwyn ffynnu, mae angen arbenigedd, strwythurau, cysylltiadau a gwybodaeth ar busnesau. Businesses need a friend to help boost and realise their ambitions both nationally and internationally. Dyna pam rydyn ni yma. That is why we are here. Ers 1989, mae Menter a Busnes wedi bod yn ysbrydoli a chefnogi busnesau ledled Cymru. Ac o'n ni o dawl busnesau yn chwilio am arweiniau, cefnogaeth a chylon arbenigol. We've taken care of businesses for over 30 years and helped boost their ambitions so that they can thrive confidently. Fel arweinydd yn ein maes, yn falchion mewn darparu amrywiaeth o wasanaethau yn Gymraeg a Saesneg. Dawen staff o bob cwr o Gymru, maen nhw'n rhan o'i cymunedau ac yno i feithrin entrepreneuriaid ac arweinwyr busnes y dyfodol. We inspire and nurture enterprising thinking across businesses and communities, building their ability to generate prosperity from grassroots up. Mae gennym ni hanes hir o gydweithio gan y gysod eang o bartneriaeth. We expertly manage significant interventions on behalf of our funders from a range of different sectors. Mae gan ein tîm gyfoeth o sgiliau ac arbenigedd a degawdau o brofiad o ddarparu gwasanaethau o ansawdd uchel I cleientiaid. Mae ein gweledigaeth yn glir. Sicrhau bod gan Gymru economi lewyrchus sy'n cael ei gyrru gan gymuned gref o busnesau llwyddiannus. O'r bro i'r byd, rydyn ni'n rhoi cyfle I busnesau o'r safon rhyngwladol. Having world-standard businesses is good for business and good for Wales too. We want a Wales that makes a difference in the world. Wrth I ni edrych tua'r dyfodol, rydyn ni am sicrhau bod busnesau nid yn unig yn llwyddo yng Nghymru, ond ledled y byd hefyd. Gan adlewyrchu'r weledigaeth hon, rydyn ni wedi mabwysiadu enw newydd a fydd yn gyrru ein uchelgais. Enw sy'n cynrychioli yn ymrwymiad I arloesedd, y gallu I addasu ac I wneud gwahaniaeth. Ni yw Mentera. We are Mentera. A new name that helps us elevate Welsh businesses and communities, connecting Wales with the world. Leading the way for a better future. Torri tir newydd I greu dyfodol gwell. I gloi felly, wel dwi fath o berson fi'n credu sy'n adlewyrchu ac yn hunan-fyfyrio bob dydd. Fel unrhyw arweinydd neu Phrif Weithredwr falle, ond mae Phrif Weithredwyr yn bobl sy'n wastod falle yn edrych mlaen hefyd. Dwi ddim mewn gwirionedd yn fath o berson sy'n treulio gormod o amser yn dathlu llwyddiant, nac yn fath o berson sy'n meddwl mod I wedi llwyddo yn yng yrfa neu mewn bywyd. Mae'r heriau a'r cyfleoedd o bosib yn dod yn rhy gloi I feddwl fel hyn. Ond wrth I ni baratoi ar gyfer heddi, dwi'n hapus mod I wedi dod ar dyheadau oedd gen I yn gymarol ifanc yn y fyw. Rwy wastad wedi eisiau enghraifft cychwyn ar rhedeg busnes fy hun, gweithio maes pêl-droed a chwaraeon, a bod yn Phrif Weithredwr. Ond yn amlwg mae angen gosod amcanion newydd
ac mae wastod heriau ar hyd y ffordd. Mae'n eitha amlwg bod y cyfleoedd lleol y ges i'n ifanc yn ardal Cyfyrddin wedi dylanwadu ar fy mywyd a fy ngyrfa. Mae wedi dylanwadu ar y ffordd dwi'n meddwl. Mae'n amlwg bod fy niddordeb mewn chwaraeon, daearyddiaeth, busnes, ynghyd â fy mrofiadau yn y capel, y Steddfod, gyda fy ffrindiau a'r teulu, wedi chwarae rôl dylanwadol iawn. Rwy'n ymwybodol iawn bod fy ngyrfa i yn un dra gwahanol i nifer o bobl. Mae'r daith i fod yn Phrif Weithredwr o bosib wedi bod yn un gwahanol. Dwi'n teimlo oedd rhaid i fi ffeindio trywydd yn hun, a mae rhywbeth falle yn hynny, dwi'n meddwl. Felly 20 mlynedd ers i mi gyflwyno'r traethawd hir ar ddiwylliant ac economi, a degawdau ers i EG Bowen a daearyddwyr eraill ymrwymo i ystod eang o waith ymchwil i fewn i iaith, diwylliant, cymdeithas ac economi Cymru. Dwi'n methu help teimlo gallwn ni wneud lot mwy fel gwlad. Mae angen arweiniad a chynllun clir ar Gymru. Mae'n ymddangos i mi fod yr agweddau yna o wlad fach a thlawd yn treiddio trwy lot i ni'n gwneud yng Nghymru. Mae'n ymddangos fel rhywbeth naturiol, fel esgus bron. Mae o bosib yn awgrymu bod Cymru wedi colli ffordd. Mae ffigurau GDP o bosib yn atgyfnerthu hyn. Mae'n eitha amlwg i ni bod angen strategaeth economaidd uchelgeisiol. Nid maes neu bortffolio gwaith sy'n ised yn annibynnol yw'r economi chwaith. Mae angen cydblethu'r gwaith ar draws meysydd gwaith. Rhoi ystyriaeth i sut all yr economi gyfrannu at iaith, diwylliant a chymdeithas, a vice versa. Dwi'n meddwl nôl i'r traethawd hir. Os modd i ni greu gwlad a rhanbarth sy'n annog ffyniant economaidd ar sail diwylliant. Fel dwi wedi crybwyll heddi'n barod, dwi wedi gweld mantes gweithio ar draws sectorau yn ystod fy ngyrfa. Dwi wedi gweld pŵer pêl-droed i newid canfyddiadau wlad, i ddatblygu iaith, diwylliant a'r economi. Byddwn ni'n gweld pwysigrwydd cydblethu dathliadau diwylliannol gyda'r economi leol wythnos yma yng nghanol tref Pontypridd. Calon y chwyldro diwydiannol. Yn bersonol, dwi'n teimlo bod angen i drawsnewid yr economi o'r tu mewn. Mae angen i Gymru fabwysiadu persbectif rhyngwladol, mae angen i ni ddatblygu cyfleoedd i weithio gyda'r partneriaid Ewropeaidd ac i edrych tuag at fyd ehangach. Mae angen i ni greu diwylliant i bobl rhoi cynnig arni. Mae angen i ni barchu'r syniad o roi cynnig arni. Yn sicr, mae angen i ni wynebu allan i'r byd. Ar hyn o bryd, ni'n gweld rhaglenni yn mynd a dod yng Nghymru. Cysyniadau yn datblygu a diflannu. Cyllidebau byr dymor i weithredu cynlluniau hir dymor. Does dim cyfeiriad clir am ddyfodol ardaloedd gwledig Cymru ar hyn o bryd. A fydd pot o arian i achub yr iaith ac economi. A fyddwn ni digon lwcus i ffeindio'r pot o arian ni. Yn bendant, nid oes gan Gymru ddiffyg uchelgais, ni'n wlad sy'n llawn dychymyg hefyd. Ond wrth i'r meddwl droi tuag at y dyfodol, dwi'n methu help meddwl am fy addysg a fy llwybr gyrfa. Methu help meddwl am sut allwn ni helpu'r genedlaeth nesaf, a helpu'r cenedlaethau'r dyfodol hefyd. Dyma'r cenedlaethau fydd yn datblygu diwylliant ac economi Cymru wedi'r cyfan. Mae angen i ni feddwl am yr hyn sydd angen ar yr economi. Mae angen ffordd gwahanol iawn o feddwl. O'r fro i'r byd, mae angen cynllun uchelgeisiol clir ar Gymru. Dwi'n eitha sicr mai dyna fydde EG Bowen wedi eisiau hefyd. Felly diolch yn fawr iawn i chi am y gwahoddiad i ymuno gyda chi heddi, a diolch yn fawr iawn i chi am wrando. Disgair ar ôl cwblhau gradd ddaearyddiaeth. A jyst i gael dweud hefyd, y ti oedd y dewis cynta ar gyfer y rest sydd gyda ni, falle cyn bod ni'n gorfod a rhoi cyfle i'r ddarlith nesaf. Oes yna gwestiynau i gael? Mae gen i
cwmnïau hynny, ti'n sôn lot am busnes o'r iaith, beth sy'n dweud cwmnïau hynny sydd allan trio cuddiad yr iaith ar ochr Gymreig? Fi'n credu bod mae'r peth o'r gwaith ma'n digwydd, a mae'n eitha amlwg mewn sectorau penodol. I ni'n gweld yr ochr bwyd y diod er enghraifft, lle mae'n boblogaidd iawn i gysylltu rhywbeth nôl i ardal, neu pan yn mynd yn genedlaethol, a yn rhyngwladol wrth gwrs. Ond dwi'n credu bod yna gyfle i wneud mwy gyda gwahanol sectorau, bod nhw'n llai shei am ddathlu'r ffaith bod nhw'n dod o Gymru. A dwi'n credu bod yr gwaith i ni wedi gwneud o fewn y maes chwaraeon a UEFA yn y Swistir a gweld FA Wales, pawb yn cyfeirio at Gymru fel Wales, ond erbyn hyn i ni'n cyfeirio at y tîm genedlaethol fel Cymru, a ma'n i dod yn rhywbeth sy'n eitha normal, a mae hwnna'n normal iawn i'r Almaenwyr a gwahanol gwledydd hefyd yn y gwaith yna. Ti'n sôn am Arfor, a ti'n Arfor yn mynd i'r afel a'r berthynas rhwng iaith ag economi, heb bod yn orferniadol falle. Ti'n meddwl bod y cwestiynau yma Arfor yn mynd i'r afel a nhw yn rhoi cywir yn y mater o bod y cwestiynau iawn, neu os gyda ni'r atebion i'r cwestiynau ni'n ei holi, ti'n meddwl bod Arfor yn rhywbeth sy'n mynd i ddatrys yr her yma o greu perthynas gadarnhaol rhwng yr iaith a'r economi yn sirodd y gorllewin? Fi'n credu bod y syniad Arfor fel rhaglen i dreialu gwahanol ffyrdd o weithio yn un iach. Dwi'n credu bod angen adlewyrchu ar beth yw gwir bwrpas Arfor. Hynny yw, dwi'n cofio darllen lan am yr hyn o'n i ceisio cyflawni o fewn y gwahanol pecynnau gwaith, a trial angen i ni feddwl am shwt bydde shwt bydde'r un datblygu Arfor fel cysyniad. Dwi'n credu bod angen i fod lot fwy clir am beth ni eisiau gwneud gyda'r Arfor, a hefyd mae'n fel byddai'r llwyth ar hyn i gyfeirio ato yn ei gyfanrwydd hefyd. Felly, y broblem sydd gyda'r Arfor yw mae'n rhywbeth sydd yn caniatáu ni edrych ac yn chwilio rhywbeth yn bellach. Mae'n rhywbeth hir dymor, a mae'n gallu cyflawni hynny, mae'n rhywbeth hir dymor sydd angen i ni wneud, ond mae'r gyllideb yn rhywbeth byr dymor. Enghraifft, mae'n dod i ben yn diwedd mis Mawrth blwyddyn nesaf, a dyn ni'n gwybod os bod yna gyllideb pellach i gael ei fuddsoddi mewn i'r ardaloedd hynny. Felly, o ran buddsoddi mewn cymunedau Cymru, a mewn cyfnod lle mae'r arian ar hyd i diflannu, mae hwnna'n rhywbeth iach, a mae bendant angen edrych ar y ffordd mwy o effeithiol o ddylanwadu ar bethau. Wel, fi'n credu bod eisiau ni i adael yn y stafell, ond diolch yn fawr iawn i ti unwaith eto, Llŷr. Mae wedi bod yn grêt i gael clywed, and mae fi'n gweud cyrfa ddisglair dros ben dros yr 20 mlynedd diwetha yma, a mi siŵr bod yna gyfraniad mawr gyda ti, ond hefyd gan Mentera i wneud wrth greu'r cysylltiad o'i cadarnhaol rhwng iaith ac economi dros yr 20 mlynedd nesaf. Gwych, diolch yn fawr ti, Rhys. Diolch yn fawr.